Türk erkekleri nasıl buluyorsun? Türk erkekleri gerçekten. Hiç bulmuyorum ki. Onlar beni buluyor. Yok, o anlamda değil. Yani nasıl görüyorsunuz? Nasıl? Nasıl görüyorum? Doğru mu yalan? Doğru. No. Ben Kıskançlar. söylemem. Kıskançlar. Sizin oradakiler herhalde kavat. Kabahat ne demek? Rahat, biraz rahat. Biraz. Biraz rahat. Evet. Aa. Yani daha çok rahat demek. Kırık mısın sen, neye gülüyorsun? Yok ben sana doğru kırıkım yani. Oğlum zaten kırık adam yani. Sen anlayamadın mı onu da? Akıllısı bizi bulmaz zaten.